Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Umutwe wa Hamas uravuga ko wemeye gusubiza ingwate ya nyuma ifite ubwenegihugu bwa Israel na Amerika ikiri nzima, bizwi ko igifite hamwe n'imirambo y'izindi ngwate enye. Iperereza ryakozwe na BBC ryabonye ibimenyetso byerekana ko inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 zagiye zikora ubwicanyi bw'abasivile mu mujyi wa Goma zafashe. Bamwe mu bafite amahoteli cyangwa ibigo byakira abagenzi mu Burundi baravuga ko ikena ry'ibinyobwa by'ihingiro Braludi rimaze igihe ryibonekeza ririmo kubagiraho ingaruka. Jacob ntanguye ngaha twaronka inzoga 5 mu ndwi canke 4, ubwo tugeze kuri 2, kandi nako 2 karuswa na rimwe rya kera. Kubera kera ngiye kuri inzoga wasanga ndiko ndiha natwara nko miliyoni urenga, ubwo ngiye kuri ntwara mu 400. Tubafitiye n'ikiganiro baza muganga muri mwese ikaze muri amakuru yo kuri wa gatanu itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu. Ayo makuru ku buryo burambuye ni mukanya Prudence Ngyumva amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Umutwe wa Hamas wavuze ko witeguye kurekura imbohe ya nyuma ikiriho y'umunya-Israeli n'ubwenge n'igihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ko izanatanga imirambo 4 y'abandi bantu bafite ubwenegihugu 2 bafashwe mu bitero byo ku itariki ya 7 z'ukwa 10. Edani Alexander w'imyaka 21 yari umusirikare mu ngabo za Israeli hafi ya Gaza igihe yafatwaga bugwate. Hamas kandi iranavuga ko yahawe n'abahuza bo muri Qatar no mu Misiri ibindi bitekerezo ku masezerano y'agahenge, ndetse ko iri gusubiza ibishyigikiye. Ibiro bya Minisitiri w'Intebe wa Israel ariko Benjamin Netanyahu byavuze ko Hamas itavuye kwizima na gato, binayishinja umutwe kugira uruhare mu ntambara yo mu rwego rwo konona abantu mu mutwe. Ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa ku isi PAM cyangwa WFP riravuga ko rizahagarika ibiribwa byo gutabara ubuzima bw'abantu miliyoni muri Myanmar kubera ibura ry'inkunga. PAM yavuze ko ikeneye byihutirwa miliyoni 60 z'amadolari mu nkunga y'igitaraganya, kandi ko itabonetse izashobora gufasha abantu 35,000 gusa. Abarohinja 100,000 baba mu nkambi ziri muri leta ya Rakhine muri Myanmar babeshejweho n'ubufasha bwa PAM, kandi bari mu bazagirwaho ingaruka. PAM ntiyavuze niba irihagarika ry'imfashanyo ritewe n'icyemezo cy'ubutegetsi bwa Trump cyo guhagarika inkunga mu mahanga. Icyegeranyo cy'umuryango w'abibumbye kiravuga ko abagore muri Iran bakomeje guhura n'ibibazo by'ivangura rikomeye mu nzego zose z'ubuzima bwabo. Ni mu gihe ubutegetsi bukoresha uburyo bwo kubacunga hakoreshejwe ikoranabuhanga mu kubahiriza amategeko akakaye, nko kwambara ibibapfuka mu misatsi no mu maso. Ubutumwa bwo gukora iperereza kuri Iran bwashyizweho muri 2022 nyuma y'urupfu rw'umwangavu Mahsa Amini waguye muri kasho ya polisi, yatawe muri yombi kubera kutubahiriza amabwiriza akarishye y'imyambaro ku bagore. Inkuru ya Imogen Fox uri Geneva, muragizwaho na Robert Patrick Misigaro. Abagore b'abanye-Irani ubu barerekwa n'ivyuma bifata amasanamu canke kamera hamwe n'utwuma tuguruka tuzwi nka drone kugira harabwe ko bambaye ivyo leta bategeka. Hari n'ubuhinga bwa telefone buzwi nka application bukoreshwa n'abanyagihugu b'abagumyabanga mu gutanga amakuru y'abagore batubahiriza amategeko mu mugambi ishiramwe mpuzamakungu ONU ryita uburyo butangwa na leta bwo kurereka. Ku bagore birengagiza amategeko canke bakayiyamiriza, ingaruka ziba ziremereye. Barafatwa, bagakubitwa, rimwe na rimwe bakanasambanywa ku nguvu mu bibanza bafungiwemwo. Itsinda ry'ibihugu 7 bikungahaye kurusha ibindi ku isi bihuriye mu kizwe nka G7 cyangwa G7
ryagaragaje ugushyigikira kutomoye Ukraine ndetse rinakangisha gufatira Uburusiya ibindi bihano niba budashyigikiye amasezerano y'agahenge. Hari impungenge ko hashoboraga kuboneka amacakubiri igihe abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibi bihugu bahuriye muri Canada, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika isa n'ishaka kwirinda imvugo yo guhangana ishaka kwiyegereza Moscow. Ariko itangazo ryasohowe nyuma y'inama yabo rishyigikiye uburyo bwo mu rwego rw'umutekano bwizewe buzizeza Ukraine kwirinda ubushotoranyi bw'Uburusiya. G7 igizwe n'Ubwongereza, Canada, Ubufaransa, Ubudage, Ubutaliyani, Ubuyapani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanashyigikiye isubukurwa ry'ubufasha bwo gutabara abarigaza ndetse no kugera ku masezerano y'agahenge gahoraho muri ako karere. Guverinoma y'igisirikare muri Sudani yatangaje ihagarikwa ry'ibicuruzwa byose biturutse muri Kenya mu kwihimura kuri Nairobi yakiriye umutwe wa RSF uhanganye na guverinoma ya Sudani. Minisitiri wa Sudani ushinzwe ubucuruzi yavuze ko icyo cyemezo cyafashwe bisabwe n'akanama k'igihugu gashinzwe ubusugire bw'igihugu kashinje Kenya ubushotoranyi. Igihe uyu mutwe wari Nairobi, RSF yagaragaje inzira yo gushyiraho ubutegetsi buhanganye n'uburi muri Sudani mu duce ugenzura, inashyiraho umukono ku cyo yise itegeko nshinga ry'agateganyo. Inkuru ya Richard Kago uri Nairobi, murayizwaho na Prime Ndekomagenge. Iyo ngingo higaragaje ukunyuka kw'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu. Abategetsi ba gisirikare ba Sudani bagirije leta ya Kenya gushigikira RSF, umugwi witwara bwa gisirikare. Intambara yabo n'igisirikare imaze guhitana abantu ibihumbi, inatuma haba akaga mu bwa mbere bukomeye cyane ku isi gushika ubu. Aba bategetsi ba gisirikare muri Sudani bavuze ko kubuza ko ibicuruzwa bivuye muri Kenya byinjirayo ari ingingo yari ikenewe kugira bakingire inyungu z'igihugu n'umutekano wacu. Mu kwezi kwa kabiri, Sudani yarahamagaje wayiserukira muri Kenya yagiriza leta y'ico gihugu gushigikira abategura gushinga leta ya RSF. Aya n'amakuru ya BBC. Uwahoze ari perezida wa Philippine Rodrigo Duterte yagaragaye akoresheje uburyo bwa video aho kujya mu rukiko imbonankubone ku nshuro ya mbere mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha. Niwe muntu wahoze ari umukuru w'igihugu ku mugabane wa Aziya ugiye kuburanishwa n'uru rukiko ku byaha. Ashinjwa ibyaha byibasiye inyoko muntu bishingiye ku ntambara yo kurwanya ibiyobyabwenge yishe abantu babarirwa mu hagati y'ibihumbi 7 na 30. Umunyamategeko wa Duterte w'imyaka 79 urirahe cyangwa Hague yabwiye urukiko ko ibibazo by'ubuzima bwe bisobanuye ko adashobora kugira icyo avuga mu rubanza, ariko umuganga w'urukiko yemeje ko afite ubushobozi bwo mu mutwe bwatuma aburanishwa. Jacques urakoze Prudence Ngiyumva ku iyo ncamake y'amakuru. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iperereza ryakozwe na BBC ryabonye ibimenyetso byerekana ko inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 zagiye zikora ubwicanyi bw'abasivile mu mujyi wa Goma zafashe. BBC yaganiriye n'abantu benshi bahari bayibwiye ukuntu abarwanyi ba M23 barashe bakicira mu muhanda abantu babaga banze kwinjira mu mutwe wabo. Ubwo bwicanyi buvugwa ko bwabaye mu kwezi gushize kwa kabiri nyuma y'ibyumweru bike uyu mutwe w'inyeshyamba bivugwa ko zishyikiwe n'u Rwanda wigaruriye Goma. M23 yanze kugira icyo itangaza ku iperereza rya BBC. Ni inkuru ya Oragerin mugezwaho na Jean-Claude Mwambutsa. Ngo ari kuwa gatandatu mu masaha ya nyuma saa sita ubwo abarwanyi ba M23 bageraga mu gace ka Kasika kari mu nkengero z'umujyi wa Goma. Ababibonye bavuga ko aba barwanyi bahageze bari mu modoka 3 za pick-up batangira kwegeranya abasore mu cyagaragaraga nk'igikorwa cyo guhiga abasirikare ba leta. Abatuye aho ngo bemeje ko nyuma y'isaha imwe abantu bajya ku 17 bari bagaramye hasi bishwe. Bavuga ko umuto mu bishwe ari umwana uri hagati y'imyaka 13 na 14 wari wagerageje kwihisha inyuma y'abashikibe. Amashusho agaragara ku mbuga nkoranyambaga yerekana abagaragazwa nka bamwe mu bishwe. Ngo hari imirambo 10 yari yajugunywe mu kizu kituzuye. Ngo nta numwe muri bo wari wambaye imyenda ya gisirikare kandi nta n'ikimenyetso cy'intwaro cyahabonekaga. Abari aho ngo bavuga ko amashusho yagaragaye ari aya nyayo. Inkuru ya Oragerin mu ijwi rya Jean-Claude Mwambutsa. Dukomereze mu burasirazuba bwo hagati. Umutwe
wa Hamas uravuga ko wemeye gusubiza ingwate ya nyuma ifite ubwenegihugu bwa Israel na Amerika ikiri nzima, bizwi ko igifite hamwe n'imirambo y'abandi bantu bane bafite ubwenegihugu bubiri batavuzwa amazina bafashwe mu bitero byo ku ya 7 z'ukwezi kwa 10 2023. Ibi bitangajwe mu gihe ibiganiro bitaziguye na Israel byunganirwa na Amerika n'abahuza bo mu karere bikomeje muri Qatar. Ni inkuru ya Yolande Ner mugezweho na Robert Patrick Misigaro. Nk'umusirikare wa Israel hakurikijwe ingingo zihagarikwa ry'imigwano zisanzweho i Gaza, byari vyitezwe ko Edan Alexander yari kuba mu bantu ba nyuma bagizwe imbohe barekugwa, ariko ibicishije mu rwandiko ubu Hamas ivuga ko yemeye kurekura uwo musore w'imyaka 21 asanzwe anafise ubwenegihugu bwa Amerika ari kumwe n'ibiziga bine. Nta yandi makuru itanga canke ngo itomore ikisaba kuronswa, ariko vyibazwa ko uwo mwumvikano uri mu ingingo yuko Israel irekura imfungwa z'abanyepalestine ikanongera ikiringo cihagarikwa ry'imigwano. Hamas ivuga ko yashikirijwe uwundi mugambi w'ihagarikwa ry'imigwano uvuye mu bahuza bo muri Qatar na Misiri, kandi ko iri kirishurana ubwitonzi n'ishaka ryiza. Ibi Hamas itangaje bikurikiye ibiganiro bidasanzwe vy'imbona nkubone hagati ya Amerika na Hamas ubwayo. Inkuru ya Yolande Ner itigereje ku isaha ya 10:41 ku masaha ya hano muri BBC Londres, 12:41 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Samirana radio yacu dukunda. Ibiganiro vya BBC kuri radio Humuriza mu Burundi ni ku murongo wa FM 99.6. BBC gahuza miryango. Dukomereze mu Burundi. Bamwe mu bafise amahoteli canke ibibanza byakira ingenzi ku mugwa mukuru wa politiki Gitega no mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko ikena ry'ibinyobwa by'ihinguriro bwa Rudi rimaze igihe ryibonekeza mu Burundi ririko rirabagira ko ingaruka zidasanzwe. Bavuga ko bariko barahomba cyane kubera ngo igice kinini cy'abakiriya batemera kuharara bataronka icyo banywa. Ku rundi ruhande mu bunywero bumwe basigaye bategeka umukiriya kubanza kugura ibyo mu gikoni nka mushikaki, amafiriti, inkoko n'ibindi kugira aronke uburenganzira bwo guhabwa inzoga. Mu bushikiranganje bw'ubudandaji bamenyesha ko bakora ijoro n'umurango kugira ibituma inzoga zikena, cyane cyane ubukene bw'amafaranga y'agaciro bitorerwe inyishu. Ni inkuru ya Gildas Yihundi Mpondo. Mu boss yavuze yuko ati je nzohava mpiga abantu baza barayikorera isuku, ivyo kudandaza ndabihebe, hama ayugare ntisuye kwakira abakiriya aronke ndere nk'umuntu umwe aguma akora. Uyu ni Emmanuel ajeje gukurikirana ibikorwa muri mwe mu hoteli zo ku mugwa mukuru wa politiki Gitega. Ariko asigura ingene ibintu vyifashe nabi kubera ihoteli aramutswa itakironka neza ibinyobwa vyishira hamwe Brarudi bisanzwe bikundwa n'ingenzi. Yemeza ko uruhomba ari runini. Je kuva ntanguye ngaha twaronka inzoga 5 mu ndwi canke 4, mugabo tugeze kuri 2, kandi nako 2 karutwa na rimwe rya kera. Kubera kera ngiye kuri inzoga wasanga ndiko ndiha natwara nko miliyoni urenga, mugabo ngiye kuri ntwara mu 400. Cyumva yuko ubunye turi mu ruhomba rudasanzwe, dukontorora kundwi ku nzoga gusa zikiboneka, naho zaboneka nabi wasanga kundwi ndiko ndaronka 600. Mugabo ubunye nta n'ibihumbi 100 ndonka. Kwizo turu zibiri usanga kwituri mu ndiko no mu 40-30. Iyi hoteli yarahavuye iragabanya abakozi kubera kuremerwa. Hakiri inzoga neza tucugurura hari inzoga zikwiye, twari dufise abakozi 8. Inzoga zigabanutse turagabanya rushika kuri 5. Ubu tugeze ku bakozi 2, abandi bose twarabarungitse. Kandi imishahara twateye tuyitebura. Haraciye hafi imyaka 3 inzoga za Brarudi zitaboneka neza mu Burundi. Ibi bituma aho zibonetse haba uruhagarara, abantu bakazirwanira, canke ugasanga umukiriya yaguze nk'amacupa 5 icarimwe kubera bazi neza ko mu mwanya mutoya zizoba ziheze. Hari n'ubunywero buzinyegeza canke bukazana amananiza ku bakiriya. Uyu munyagihugu biramaze kumushikira. Oya kabisa ntivyoroshe muri iyi minsi yo gikurondera ikinyobwa ca Brarudi. Jewe ndaherutseyo bambwira yuko kugira ngo bampe inzoga ashobora kunwa ari uko ashobora kugurana n'inzoga bita Vitaro kugira ngo ashobore kuronka nk'ikiyeri, canke ari unwa Amstel akambwira yuko agurana na Vitaro kugira ngo aronke Amstel. Ubuherutse hoho
kabaye akamaramaza kuko tugiye dusanga zirahari batubwira yuko umuntu ashobora kuronka inzoga ari umuntu ashobora kuvaho aguze inyama. Mu mpera z'uku kwezi kwa kabiri abashingamateka baravyiyamirije aho basavye umushikiranganje w'ubudandaji gufata ingingo. Ikinagira sabe kwabo bantu ubwo bari buto bobirija ngo cugende utanyoye fantako vitaro fungura kucingufu naho nyene mu bafatira ibihano. Umushikiranganje Chantal Nijimbere yavuze ko ababikora bagiye kubihanirwa. Kuzukuri ivyo birabujijwe mu rudandazwa kuko abaguzi bikikamukiza bakakubwira ko imbere y'uko ugura kino kintu babanza gusaba kugura ikindi bisanzwe bibujijwe n'amategeko gukora vente jumelle bizemewe n'amategeko. Ngombwa yuko iyo bimenyekanye abajeje intwaro bari hafi ko bashobora kubimenyesha kugira ngo badufashe gutuza abo bantu bikikamukiza kuko baba bariko bakora ibidahuye n'amategeko. Bene ubu basigura ko ivyo bakora babiterwa nuko inzoga bazironka bigoranye rimwe rimwe bakazihabwa zizimvye cane mu nyuma leta ngo ikabategeka kugurisha ku giciro kiri hasi. Imwe mu mvo zituma inzoga za Bralirwa zikena ni ubukene bw'amafaranga y'agaciro. Mu bushikiranganje bw'ubudandaji bamenyesha ko bariko barakora ibishoboka vyose kugira ingorane itorerwa umuti. Gildas Yihundi Impundu, i Bujumbura. Tuje ku mugabane w'Iburayi, ibiro bya perezida w'Uburusiya biravuga ko perezida Putin yohereje icyo byise amakuru n'ibimenyetso by'inyongera Donald Trump mu nama yarayibereye i Moscow hamwe n'intumwa idasanzwe ya perezida wa Amerika. Steve Witkoff wasobanuriraga bwana Putin icyifuzo cya Amerika cyo guhagarika intambara yo muri Ukraine yarangije kuva mu Burusiya. Hagati aho imirwano irakomeje ku butaka no mu kirere muri Ukraine. Ni inkuru ya Dani Eberhard mugezweho na Ivete Kabatisi. Perezida Putin yagaragaje ibibazo byinshi bijyanye n'ibikubiye mu masezerano yo guhagarika imirwano yateguwe na Amerika. Ibiro bya Perezida Putin birateganya ko ashobora kugirana ibiganiro na Donald Trump kuri telefone vuba aha. Amerika n'Uburusiya byombi biragaragaza icyizere nubwo byemera ko hakiri byinshi byo gukorwa. Ukraine yo siko ibibona. Perezida Zelensky asanga Vladimir Putin arimo kuyobya uburari ko ibyasaba bigomba kuzuzwa mbere ari ukugira ngo ayo masezerano yateguwe na Amerika aburizwemwo ariko atayahakanye ku mugaragaro. Benshi mu bakurikiranira hafi ibyo mu biro kwa perezida w'Uburusiya nabo nuko babibona. Hagati aho mu gitero giherutse cy'indege zitagira dereva, Ukraine yatwitse uruganda rwa peteroli rukomeye mu majyepfo y'uburengerazuba bw'Uburusiya. Naho ingabo z'Uburusiya zikomeje kugerageza kwirukana iza Ukraine mu bice by'Uburusiya bikiri mu maboko yazo mu karere ka Kursk. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango bunoneho n'umwanya w'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino uyu munsi mwateguriwe kandi mugezwaho na Yves Bucyana. Mwereho neza amakuru y'imikino nyahere mu Rwanda. Shampiyona y'umupira w'amaguru irakomeza mu mpera z'iki cyumweru. Mukanya ku isaha ya saa moya ku kibuga cya Pele i Nyamirambo, ikipe ya APR FC irahura na Gasogi United yizeye gutsinda ikarara ku mwanya wa mbere kuko niramuka itsinze uyu mukino irabirusha Rayon Sport inota rimwe ku rutonde rw'agateganyo. Rayon Sport yo izakina ku munsi w'ejo ihura na AS Kigali ku kibuga cya Pele i Nyamirambo, nayo yizeye gutsinda igasubirana umwanya wa mbere. Ku mugabane w'Uburayi, shampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza nayo izakomeza mu mpera z'icyumweru. Hateganyijwe imikino ya derby y'umujyi wa London, ikipe ya Arsenal irakira Chelsea naho Fulham ikine na Tottenham. Byose tubibwirwe na Prudence Ngyumva. Arsenal izakira Chelsea ku Stade Emirates, izi ko amahirwe yo gutwara igikombe cya Premier League ari ku buce, ndetse kuvuga ko bisa n'ibitanashoboka si ugukabya mu gihe hasigaye imikino 10 yonyine. Ariko rero abakinnyi ba Mikel Arteta bashobora kungukira mu kuba mukeba Liverpool itazakina umukino wa shampiyona mu mpera z'iki cyumweru kubera ko izaba ihugiye muri indi rushanwa rya Carabao Cup. Nubwo Arsenal igifite akanyamuneza ko gukomeza muri kimwe cya kane cya Champions League muri iki cyumweru, muri shampiyona ho ntibihagaze neza kuko mu mikino 3 iheruka gukina yateye amashoti 3 gusa mu izamu, itsinda igitego kimwe rukumbi. Cyakora rero urugendo Chelsea iheruka gukorera mu majyaruguru y'umurwa mukuru rwahisigiye ibisare by'igisaba cyo gutsindwa 5-0. Manchester City yo izakira Brighton ejo kuwa gatandatu. Nubwo uyu mwaka w'imikino utahiriye Man City ntiratsindwa na Brighton ku kibuga cyayo na rimwe mu nshuro 12 zose bahuye.
kandi rero umutoza Pepe Guardiola afite intwaro yo gukomeza uyu muhigo binyuze muri rutahizamu Erling Haaland, kuko muri Premier League honyine Haaland amaze gutsinda ibitego 83 mu mikino 93 yakinnye. Everton izakira West Ham i Goodison Park mu mukino umutoza David Moyes azaba ashaka kwihimuramo nyuma yo kuva muri iyi kipe ihimbwa inyundo The Hammers, amerewe nabi n'abafana bayo kubera kuba mu bihe bibi. Ni mu gihe Ipswich yugarijwe cyane no kumanuka mu cyiciro cya kabiri yaturutsemo, izakira Nottingham Forest yo iri gushaka itike yo gukina imikino ya Champions League mu mwaka utaha. Hagati aho Tottenham izasura Fulham ku cyumweru mbere y'umukino wa nyuma uzahuza Leicester City na Manchester United. Liverpool iri ku isonga n'amanota 70 ikeneye andi 16 gusa muri 27 ashoboka kugira ngo yegukane ikamba rya Premier League, kubera ko Arsenal yigwa mu ntege nubwo yatsinda imikino yayo yose 10 isigaye ntishobora kurenza igiteranyo cy'amanota 85. Urakoze cyane Prudent. Nkiri ku mugabane w'Uburayi, Manchester United na Tottenham zaraye zibonye itike ya kimwe cya kane mu gikombe cya Europa League. Manchester United yarayisezereye Real Sociedad iyitsinze ibitego 4-1 mu mukino ubanza bari banganyije 1-1. United izahura na Lyon yo mu Fransa muri kimwe cya kane, naho Tottenham yo yarayikuyemo AZ Alkmaar yo mu Buholandi nyuma yo kwitsinda ibitego 3-1 mu mukino ubanza. Spurs yari yatsinzwe igitego 1-0 muri kimwe cya kane. Tottenham izahura na Frankfurt yo mu Budage. Indi kipe yo mu Bwongereza ni Chelsea yo mu gikombe cya Europa Conference yasezereye FC Copenhagen yitsinze igitego 1-0 gisanga ibindi 3-1 yari yayitsinze mu mukino ubanza. Mu gikombe cya Europa League kandi Fenerbahce itozwa na Jose Mourinho yakuwemo na Rangers. Fenerbahce yashoboye gutsinda 2-0 mu mukino ubanza yari yatsinzwe 3-1, byose hamwe biba 3-3. Ikipe ya Mourinho ivamo kuri za penalty 3-2. Ayo niyo y'imikino nabahitiyemo uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. Ikiganiro cy'imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Urakoze Yves Bucyana ndetse na Prudence Ngiyumva mwatugezagaho aya makuru y'imikino. BBC Gahuza Miryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuza Miryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu washyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango kuri podcast. Mu kiganiro cy'imvo n'imvano cyeje kwa gatandatu tuzavuga kwiteka rigenga ibimina mu Rwanda. Niteka ryashyizweho umwaka ushize na Minisiteri y'Imari n'Igena Migambi. Leta isobanura ko ikimina ari uburyo abantu bagize itsinda batanga amafaranga bagamije kwizigamira no kugurizanya hagati yabo mu buryo babwumvikanyeho. Nkuko mumenyereye kwa gatanu rero noneho n'umwanya w'ikiganiro baza muganga mwateguriwe kandi mugezwaho na Yvette Kabatesi. Mwireho neza. Zimwe mu ndwara z'umutima abana bavukana zikenera ubuvuzi bwo kubagwa ndetse ngo bufasha abana cyane. Mu gice cya kabiri kuri izi ndwara muganga Joseph Mucumbitsi ubizobereyemo arakomeza abidusobanurira. Birabafasha rwose, abenshi barakira burundu, abadakira burundu nabo batagize amakosa akomeye mu mutima nabo bashobora gufashwa. Hari nk'uburwayi bumwe bukunze kubaho nabwo muri ba bana nakubwiye bavuka bafite umwuka muke, bo ariko badahita bitaba Imana cyangwa bagira ibibazo bikomeye, akaba yanabikuranamo kubera ko umuyoboro ujyana amaraso mu bihaha uba ari mutoya, ufunganya amaraso agacamo bigoranye, ku buryo abandi bapima umwuka ukagera 95
ubu usanga bari muri za 80-85 bigatuma adakura neza ariko abenshi ntabwo ahita apfa. Abo rero ni muri ba bana nakubwiraga babagwa ariko bakazagomba yenda gusubiramo indi shuri imwe cyangwa ebyiri amaze gukura, ariko abenshi birabafasha bakongera bakaba abana bakiga bakamenya ubwenge. Iyo atagize ikibazo cyo kubura umwuka bikabije muri ya masaha ya mbere cyangwa ya minsi ya mbere, ubundi aba umwana nk'abandi akamenya ubwenge nk'abandi akiga amashuri nk'abandi. Mbere ubu buvuzi bwo kubaga umutima mu bana bwakorwaga n'abaganga bavuye hanze, ariko hashize imyaka mike butangiye gukorerwa mu Rwanda. Guhera 2006 nta kubaga abana byabagaho. Hamwe mu buryo bwo kubafasha kwari ugushaka abagira neza baturuka hanze bakaza kudufasha kubaga abana hano. Twatangiye 2006 ariko kubera ko abagira neza bazaga rimwe mu mwaka twabaga hagati y'abana tuvuge 25 yenda buri mwaka gutyo, kuzageza rwose 2023 nibwo twabonye inkunga y'abagira neza ituma haza abaganga bahora hano b'abanyamahanga babaga umutima mu bana, ku buryo ubu ngubu buri cyumweru habagwa byibura abana 2 bafite ikibazo cy'umutima cyane cyane bavukanye. Abenshi ni mituweli biba bishyurira, ariko ku nkunga ya Minisiteri y'Ubuzima byatumye noneho ubuvuzi buzagera kuri benshi. Nubwo ariko aba bana bavurwa, hari abandi badasuzumwa kuko ubushobozi bwo kubageraho bukiri buke, nk'uko Dr Mucumbitsi akomeza bisobanura. Kugeza ubu turi abaganga 3 tuvura abana indwara z'umutima, twese tubi Kigali. Mbese twibaza yuko hari benshi batugeraho byaratinze, kuko imwe muri za ndwara navuze nk'iyo myenge hagati y'ibyumba 2 by'umutima binini, umwana urengeje amezi 6-9 bitaragaragaye atugeraho bitagishobotse kumubaga, kuko iyo bamubaza arapfa. Rero ni ngombwa ko tubabona hakiri kare. Ni kimwe mu bimenyetso rero tubwira abantu ngo umwana wawe ku mezi 3, 4, 5 niba adakura agahora afite inkorora ikunda kumufata, akahotangira kujya mu bitaro ngo bamushyireho bamwongerera umwuka, kenshi haba harimo n'ikibazo cy'umutima. Jya ujya gusuzumisha bakohereze kugeza igihe uzagera ku baganga, kugira ngo rero aba bana bavukana ibibazo by'umutima bashobore kumenyekana ndetse bitabweho hakiri kare. Dr Mucumbitsi aratanga inama. Mu biga ubuganga, ababyaza, abiga ubuforomo, nibo babona abana bakivuka cyangwa mu bigo nderabuzima. Barabyiga ubwo mu mashuri, ariko kubera n'akazi kenshi no kutashobora gukomeza kubihugurwamo, bituma badatekereza yenda iteka ryose ko hashobora kubamo ikibazo cy'umutima iyo umwana atiyongera ibiro, iyo umwana akorora. Ibyo rero ni ubukangurambaga, ni ukwigisha, hakwiye kujyamo ingufu kurushaho. Ariko noneho mu minsi ishize Rwanda Heart Organization twagerageje kugira umushinga wo kujya tureba abana bakivuka muri maternité. Turere twabikoze muri Muhima ngo turebe uburyo bikorwa, kuko ahandi bagaragaje mu bushakashatsi yuko gupima umwuka ku rutoki k'uwo mwana mu masaha 24 ya mbere avutse bishobora gutuma ukeka ko ari ikosa rikomeye mu mutima kuri uwo mwana, nubwo nta bimenyetso byinshi aragira. Ako kuma gapima umwuka ku rutoki karahara ahantu hose. Noneho natwe abaganga bavura umutima bakajya bamanuka mu turere, nitubona ubwo bushobozi tukageza kubona abana benshi bishoboka bakekwaho ko baba bafite ikibazo cy'umutima. Mbese gutyo iyo nkuru ikazakwira n'ubwo bushobozi bukagera ku bana benshi bishoboka. Muganga Joseph Mucumbitsi, inzobere mu kuvura indwara z'umutima zifata abana, arakoze ku bisobanuro yaduhaga. Ni ndaha rero dusoreje, muramuke neza. Arakoze Yvette Kabatesi na muganga Joseph Mucumbitsi baganiraga mu icyo kiganiro cyabaza muganga. Ni nacyo rero gishoje amakuru yacu yo kuri wa gatanu, na makuru yarahagariwe na Nina Hiradukunda, ku buhanga bw'ibyuma hari Chris
amakuru yacu arakomeje mu mpera z'icyumweru ku rubuga rwacu rwa interineti bbc.gahuza.com. amakuru kuri radiyo azagaruka ku wa mbere. mwakoze guhitamo BBC Gahuzamiryango.